Hola, hoy vamos a hacer un experimento en el que vamos a hacer lluvia casera. Para ello vamos a necesitar los siguientes utensilios. Van a ser un bol grande, un bol pequeño, una envoltura plástica, una cuchara, colorante alimentario, una cinta elástica, un poquito de sal, agua caliente y una piedra. Vale, ahora vamos a echar el agua dentro del bol caliente. Vale, ahora vamos a echar el colorante. Vale, y la sal. Y lo vamos a remover todo. Una vez removido, metemos el bol pequeño y ponemos la envoltura plástica encima, que cubra todo bien. Y después ponemos la cinta. Vale, una vez tenemos ya todo hecho, tenemos que poner la piedra que teníamos, ponerla en el centro y dejarla así durante una hora más o menos, y si puede ser un poquito menos. Vale, ahora lo que vamos a hacer es que después de una hora más o menos que ha pasado, así un poquito más, vamos a quitar todo el envoltorio junto con la cinta y la piedra para ver si ha caído agua dentro del recipiente. Y como podemos ver, ha caído un poquito de agua dentro del recipiente. No sé si se ve. Lo estoy agitando así para que se vea. Vale, pues este agua es limpia, ya que el agua que hay aquí dentro se ha evaporado y luego se ha condensado. Es decir, que se ha convertido el líquido en gas y luego se ha vuelto a convertir en líquido, y como teníamos la piedra así, pues ha caído en el recipiente y este agua es limpia, es decir, que no tiene colorante.